lena o le iseula. O lea ua pa le fana. O lea ua amata le tatou tuuga, o lea ua pa le fana. Ia ma o le tulaga lenei Sita e faigata ona iloa le tulaga o le sa o lo o i luma i le taimi lenei. E foliga mai le pito mai, o lea o lo o i luma teisi, o lea o lo o i luma teisi le taumua o le Iseula mai le afioaga i Fagatogo. Sosoo ifo ai le sa o le paepae ulupoo, a la foi o lo o sosolo ifo ai o le manulele tausala. Ia, o le tulaga lena lea ua i ai le tuuga, gatai tonu o Matuu, le afioaga o Matuu o lea la agai atu i Fatumafuti, lea ua oo mai ai le tatou tuuga i le taeao lenei Sita. O lea ua i luma nei le paepae ulupoo mai Aua, sosoo atu ai ia le Low Rider po o le manulele tausala mai Nuuuli, sosoo atu ai ia le Iseula o le Moana mai Fagatogo. Ae la e lifo ai i tua ia le Aeto mai i le taumuli o le Nuuuli, a o o i le itu i le airport, la e lifo ai ia le Taema mai Leone. O lea lava e i luma le paepae ulupoo pe atoa lava le fautasi o lea e i luma ai le paepae ulupoo mai Aua, a la ua tuli atu lava e Manutafea po o Taufetee ia le Low Rider o le a foi le sa lea o le nuu o Nuuuli, manulele tausala. O le matua matautia, o lea foi e sosoo ifo ai ma le Aeto i tua ifo tonu lava o Nuuuli, le Low Rider, a o le Iseula foi lea e taumafai atu lava i le lane 7 i le itu mai lea lea e pito mai ia i matou, a la e i luma lava le paepae ulupoo mai Aua. E foliga mai ua i ai isi suiga laitiiti lava o le tatou tuuga i le taeao lenei. O lea pe a ma le ua taumua tutusa nei le paepae ulupoo ma le manulele tausala, a o lo o taotao mai ai tua le taumua o le tatou sa i le tulaga lua le Aeto mai le afioaga i Pagopago. A la foi ua sosolo mai o le tatou sa o le Fealofani Samoa i talatu atu, a o Nuuuli lea pe a 1, 2, 3, 4, pe a ma le 4 nofoa lea ua i luma le taumua o le manulele tausala mai le paepae ulupoo. O lea ua i luma pe e 5 nei nofoa la ua i luma ai le manulele tausala mai le paepae ulupoo, a o le sa lea e pito ai i o le Fealofani mai o i Fagasa, le afioga ia Tuatasi la foi ua luifo mai i luma, a le i luma lava lea ua atoa ua afavaa nei ia le vaa ua i luma ai ia le Low Rider po o le manulele tausala mai Nuuuli, lea lava e taotao atu lava ia le afioga foi ia i Aua, i le a foi le paepae ulupoo, le inati le paepae ulupoo lea e taumafai atu lava a ua i luma, toeitiiti lava atoa le vaa, lea ua i luma atoa lava le sa o le Nuuuli, manulele tausala, alu ifo ai i tua lava o le o manulele tausala le Aeto, a lea lava e taotao atu lava le paepae ulupoo, a o o lava i le isi itu, la e alu ifo ai lava Fealofani Samoa mai le, ia see ifo ai Fagasa. Ia, afai o maua mai a tatou faafofoga o le tulaga lena o le tatou tuuga i le taeao lenei, o lea ua i luma atoa le sa o le manulele tausala mai le taumua o le paepae ulupoo i le tulaga lua. Tutolu ifo ai le sa o le Fealofani Samoa mai Fagasa, ia ae faapena foi le taumua o le sa o le Aeto i le tulaga fa. La foi ua vaavaai atu Sita i le itu lai o lea foi ua see mai le sa o le Taema, le afioga ia Faivae ma le tatou vaa le fautasi mai le afioaga i Leone. E le o iloga ona matua, lea foi ua toe sosolo mai le paepae ulupoo, lea ua pe a ma le afa fautasi lea ua toe maua mai foi e le taumua o le paepae ulupoo ia le sa o le manulele tausala mai le afioaga i Nuuli, a o lo o i luma le taumua o le sa o le Fealofani Samoa mai le taumua o le Aeto pe a ma le afa fautasi. Finau le tuuga i le taeao lenei, a o lea foi o lo o faamalosi mai Taesali ma le sa o le Iseula mai le afioaga i Fagatogo. Tua atu o le Fealofani Samoa la o lo o sau ai le sa o le Matasaua. O lo o sau ai le sa o le Matasaua, a o le tulaga i le tuuga lea o le a gagau atu i totonu o le afioaga i Fatumafuti, lea foi ua toe i luma atoa le sa o le manulele tausala mai le taumua o le paepae ulupoo i le tulaga lua, a o lo o tumau pea le Fealofani Samoa i le tulaga tolu, afa fautasi i luma mai o le taumua o le sa o le Aeto mai le afioaga i Pagopago. A la foi ua matau atu Sita la ua sosolo mai le pito atu ai o le sa o le Taema, le afioaga mai Leone, lea ua maua mai ia le taumuli o le sa o le Fealofani Samoa. Ia, matagofie le tuuga Sita e foliga mai e le i iloga lava ona lea foi ua toe taotao mai le paepae ulupoo i le sa o le manulele tausala. Lea foi ua toe maua mai e le taumua o le paepae ulupoo le taumuli o le sa o le manulele tausala, ia a o lo o tumau pea i le tulaga 3 i le vaai atu Sita o le Fealofani Samoa. Ia lona 4 ai le Aeto mai le afioaga i Pagopago, lona 5 lea ua see mai ai le Taema. E faapena foi le sa o Fagatogo pe a matau atu. La ua i luga foi. E i ai ia le sa la ua alu ifo i o i le itu, o la e i luga latou foe, pe o foe ua gaui, a o lea lava e i luma lava ia le sa o le manulele tausala mai Nuuuli, sosoo atu ai le paepae o le poo, o lea e tuli atu ai le paepae o le poo mai Aua ia le i le number 2, sosoo mai i le number 3 i le vaai atu lea mai i matou vaa o le Fealofani, oi no, ia o le Fealofani mai Fagasa la e numera 3, numera 4 ifo ai le Aeto, numera 5 ai loa le Taema, numera 6 le Isaula, ae sau mai ai tua ia le Matasaua mai Manuatele. O lea lava i luma lava le sa o Nuuuli le manulele tausala, a o la lava e taotao atu lava ia le vaa lea o le paepae o le poo mai Aua. Sosoo mai ai le numera 3 lea ua pei ua vaai atu ua sausau lava i luma o le Aeto, pe o la ua tutusa mai le sau a le Aeto ma le ma le Fealofani mai Fagasa. Ae numera 5 mai ai, la foi ua i luga fua a Taema, luga ma foe a Taema, pei ua i ai se mea ua faaletonu mai Taema ma se isi sa i o i le itu le la e tau le iloa atu, la ua i luma ia luga foe o le Taema. Sita, ia, e moni lelei pei lava ua i ai se afaina i le sa o le afioaga i Leone le Taema, a manatu ai ua osofia ia i le peau. Peitai o le tatou tuuga lava ia lea ua oo mai Fagaalu. O lea foi ua afa fautasi lea ua maua atu ai le paepae ulupo o le sa o le manulele tausala. O lo o sau i le tulaga 3 ia le Fealofani Samoa, sosoo mai ai foi ma le sa o le Aeto mai Pagopago. A o ua 5 la lea ua see mai ai nei le sa o le Iseula. O le tulaga o le tuuga la ua agai atu ia vaa leoleo ia i le sa la i o i le Taema, a o lo o sau i tua atu ia le sa o le Matasaua. Tulaga na o tatou tuuga i le taeao lenei, talosia ia e le o i ai se se afaina o le sa o le afioaga i Leone, a o le tatou tuuga lava ia, lea ua oo mai Fagaalu, lea foi ua toe agai i luma le sa o le tofa ia Taufetee ma le manulele tausala mai le afioaga i Nuuli, mai le taumua o le paepae ulupoo. E matautia le mea lea e fai e sa ia e lua o le paepae ulupoo ma le manulele tausala mai Nuuli. O i foi e iloa ai ia le experience o tautai po o alii vaa i le faasoasoaina o le manava o lana auvaa. Aua o le taimi lava lenei o lea e pei ua amata ona tulivaa ia le paepae ulupoo. O la lava e piipii atu lava le taumua o le paepae ulupoo i le taumuli o le manulele tausala. Ma o lea e le i oo mai i le point lea o ai foi, a o lea e numera 3 mai ia le Fagasa mai, Fealofani mai Fagasa, 4 le Aeto, 5 le Iseula, a o le o isi sa ia e lua ua faaletonu o le Taema, e le o iloa atu po o le a tonu le mea ua tupu i le Taema, ia ma le Matasaua mai Manuatele. A o lea lava ua i luma lava ia le manulele tausala mai Nuuli, sosoo atu ai le paepae ulupoo pe ua atoa nei po o le afa vaa ua mua ua i luma ai ia le manulele tausala mai le paepae ulupoo. A o lea lava e ta e ta e foi e taumafai atu lava i le paepae ulupoo e ia catch up atu pea i le sa lea o le manulele tausala. Ua i ai le suiga o le tatou tuuga i le taimi nei Amerika Samoa i lau maimoa ma lau silasila mai, e a ma le afa fautasi lea ua i luma nei le sa o le tofa ia Taufetee ma le manulele tausala mai le afioaga o Nuuli, mai le taumua o le paepae ulupoo i le tulaga 2. Tulaga 3 o lea la ua motu atoa mai luma le sa o le Fealofani Samoa mai le afioaga i Fagasa, ia ae tulaga 4 ai le sa o le Aeto mai le afioaga i Pagopago. Sosoo atu ai tua pau atu le tulaga 5 le Iseula mai le afioaga i Fagatogo, a o ua pei lava ua i ai le tulaga faaletonu i le sa o le Taema, ia faapea foi le Matasaua mai le Manuatele. A o le tatou tuuga lena i le taimi nei, lea foi e foliga mai o lea foi ua toe sosolo ifo le sa o le paepae ulupoo. E le mafai lava finauga lena lea ua i ai le tatou tuuga i le taimi nei, lea foi ua toe sosolo ifo le paepae ulupoo pe a ma le toe lua ni nofoa maua le taumuli o le sa o le manulele tausala. A o le taimi la lenei Sita ua motu atoa mai le Fealofani Samoa tafia o lae lelei pe a le faia foi ni faiga atuatasi ma lona auvaa e foliga mai Ia ua sui le sau lea ua sau ai le fealofani Samoa. Ae le o tuumamaina foi e le Aeto i le tulaga fa. A le Iseula Taesali ma lona auvaa e foliga mai o le malū lea o le a oo i ai le tuuga sita, o i o le a iloa ai. Ae moni ai foi o tautai e iloa i aso faapenei. O le tulaga lena o tatou tuuga, ia lea foi ua toe talatala teisi le va pe a ma le afa fautasi. Lea lava o lo o i luma le tofa ia Tautee ma le sa o le manulele tausala mai le afioaga i Nuuuli. A o lo o taotao atu foi le nati ma le sa mai Paepaeulupopo mai afioaga i Aua i le tulaga lua. Tulaga tolu lea ua sosolo mai le Fealofani Samoa. Atuatasi ma lona sa, ia ae faapena foi le Aeto i le tulaga fa, e le o mamao lava le va o sa ia. Ia faapena foi le tulaga lima le Taesali ma le Iseula mai le afioaga i Fagatogo. Matagofie le tulaga o le tuuga, sita o lea la oo i ogasami e amata ai ona manino i le silasila ma le maimoa le tulaga o le vaa o le a sola ma le 20,000 o le faailoga o le tuuga fautasi i lenei tausaga. Sao lelei lau ti, lea ua oo mai i le mea malu ai le sami i totonu o le harbour i nei Pagopago, o lea ua amata ona motu i luma ia le manulele tausala mai Nuuuli, a lea lava e taotao atu lava ia le paepae o le poo. Lea foi ua alu ifo i le number 3 ia le Fealofani mai Fagasa, ae taotao ifo lava le Aeto mai tua ifo o le Fealofani i le tulaga 4. A o le numera 5 le Iseula, a o vaa ia e lua lea ua faaletonu mai tai o le Taema ma le Matasaua. A o lea foi ua amata foi ona toe talatala foi i luma e le manulele tausala ia le ia lona tulaga muamua. Ua atoa nei le fautasi, Lauti, ua atoa le fautasi lea ua i luma ai le, ia le manulele tausala i le afioga ia Taufetee Manutafea, se tagata ua loga foi ona i nei mea o le, o le, o le tautai o fautasi. E manaia o le taumafaiga a Nuuuli. Moni lelei Sita, o le tofa ia Taufetee ia ua iloa lana tautua i le afioaga i Nuuuli i le alii vaaina o le sa o le manulele tausala. Ua tele tausaga o avea ma alii vaa, ia, o le taimi lenei o lea ua fautasi atoa lea ua i luma nei le manulele tausala mai le afioaga i Nuuuli, mai le taumua o le Paepaeulupopo i le tulaga lua, le Fealofani Samoa mai le afioaga i Fagasa i le tulaga tolu, ia, tulaga fa lea ua pau atu i ai le Aeto mai le afioaga i Pagopago, a o lo o taotao mai ia le Iseula mai le tulaga lima. O lea o le a oo mai le taelega i Utulei, a ua mumu atoa luga o le taelega ia i le toniga a le sa o le afioaga i Nuuuli, ia, ai lava pei e ite se mea o le a tupu i lenei aso. Taufetee ma lona auvaa le manulele tausala lea ua faasolo atu ina fautasi atoa o lo o i ai nei luma mai le tulaga lua le Paepaeulupopo mai le afioaga i Aua, tulaga tolu lea ua sosolo mai ai le Fealofani, tulaga fa le paepae a le Aeto mai Pagopago, ia ma le Iseula mai Fagatogo i le tulaga lima. Tulaga na lea ua i ai le tatou tuuga i le taimi nei. O le manaia foi o le talaaga foi o le sa lenei o le, o le, o le afioaga o Nuuuli, e faaigoa lava o le toeaina, ia le vaa lea o le Low Rider po o le manulele tausala, ona e faapea na fausia i le 1993, ua toa toeaina le vaa, ua matua le vaa. Ae e, e, e foi nei e taua lava e pei se, it's a loving term foi ngale, a o le, a o le performance la a le toeaina lea, e matautia. Galue faatoeaina. Ae. Ia, Tosi, afai ua maua mai a tatou faasalalauga, o lea o le a oo mai i luma o le tatou tolotolo o le hotel, gagau atu ai loa le tatou tuuga atonu e maua mai ai tatou faasalalauga Tosi, o lea ua i luma lava le manulele tausala, a fautasi faasolo atu i le fautasi ma le afa mai le taumua o le paepaeulupopo, ae le o faavaivai ai Lenati ma le paepaeulupopo o Sita. A tafio la e Sita i le sau a le Fealofani Samoa. Ia faapena foi le Aeto mai Pagopago e le o tumamaina. O le taimi lenei e gagau loa le tuuga i le tolotolo lea Sita, manino loa ma le mata o le vai i le tatou tuuga. Faafetai Amerika Samoa, aemaise foi o aiga o lo o maua mai atunuu mamao le tatou faasalalauga. Tulaga lena o le tuuga i le taimi nei, o lo o i luma la faasolo atu i le lua fautasi, lea ua i ai i luma le sa o Taufetee ma lona auvaa, le manulele tausala mai le afioaga i Nuuuli. Moni Sita, o le vaa lenei ou te iloa o le vaa matua lea i le i fautasi. Ioe, peitai, ia e maoae ia le taumafaiga a Taufuatee ma le sa o le manulele tausala mai le afioaga i Nuuuli. O lo o taotao mai lava Lenati ma le sa o le paepae ulupo'o i le tulaga lua, lea foi ua toe agai ina fautasi e vaai. Malolosi Auvaa, Atuatasi ma le Fealofani Samoa i le tutolu, ia tufa o lo o taumafai mai ai le Aeto mai Pagopago. A o le tulaga lea ua i ai, lea foi ua toe tulai ia Taufetee, ia ma sii atu ona aao, ia, a o la foi e le nati foi ma le, ma le paepaeulupo'o, e le mafai lava ona tuu i le taimi nei. Ia, lea ua oo mai le tatou tuuga i le tatou i le uafu suauu, ia, le manulele tausala lena, fautasi atoa o lo o i ai i luma mai le sa o le paepaeulupo'o i le tulaga lua, tutolu le Fealofani Samoa, ia tufa lea o lo o i ai le Aeto mai Pagopago. Ia, matagofie le tulaga. Afai o maimoa mai, ia, o lea ua oo mai le tatou tuuga i le tatou uafu suauu. Faafetai Lauti, ia o lea foi lava e i luma lava ia le, ia le afioga foi ia Taufetee Manutaafea ma le Low Rider po o le manulele tausala mai Nuuuli. Sosoo atu ai le paepae ulupo'o i le number 2, a o le number 3 po o le numera 3 lea e sau ai le sa o le o Fealofani mai Fagasa. E numera 4 Aeto mai Pagopago, ae i se ula i le number 5. O le ua atoa nei le fautasi ma le afa e i luma ai le sa lea o le manulele tausala mai Nuuuli. Ese foi le matagofie o le faatautaiga o le sa o lenei afioaga e le afioga ia Taufetee Manutafea ua loga foi tausaga talu ona ona alii vaa i luga lava o lenei sa. Ma o le sa lenei e 45 le aualo ae e 90 futu le umi o le vaa lenei. Ia, a o soo mai ai le paepae o le poo mai Aua, o lea e skipper ai ia Utuifeau, Utaifeau, yeah, mai le, ioe, Leinati mai, mai Aua, ae numera 3 mai ai ia le Fealofani mai Fagasa, numera 4 Aeto mai, mai Pagopago, numera 5 ia le Iseula mai Fagatogo. Lea ua i luma lava ia, ia Manutafea, lea ua solosolo lava i luma ia le, ia le sa lenei o Nuuuli, a Lauti. Moni lelei. Sita o le, o le taaloga lenei o le faagatama i le tai, o le vaa lava e pito i luma, o le maua foi lena o le malosi. Ia pei lava ona faalauiloa atu, ia le tofa lena ia Taufetee ma le manulele tausala mai le afioaga i Nuuuli. Ia lena lava o lo o i luma pe a ma le fautasi ma le afa ma le taumua o le paepae ulupoo. Soo mai le tutolu le Fealofani Samoa, fa le Aeto, lima o lo o taumafai mai ai le Iseula. A o le tulaga lea, lea foi ua toe sisi foe ia a le Fealofani Samoa. A e ese le taumafai mai o Atuatasi ma le sa o Fagasa, malo le finau. Lea foi ua vaavaai atu Sita, lea foi e le o tuua lava e Taufetee, lea foi ua toe tulai ma sii atu ona aao. Ia, o le agaga lava ina ia finau Sita, ia o ai a le finau 20,000 le manumalo. Ia, le tulaga lena o le tatou tuuga, o lea ua i le uafu tele, o lo o i luma lava le manulele tausala i le taimi nei. Fautasi ma le afa, a lea foi ua vaavaai atu a Sita, lea foi ua toe taumafai mai le, le, le nati, ia ma le paepae ulupoo i le tulaga lua. Fealofani lea ua solosolo mai le tulaga tolu, a o le aeto lava lea o lo o taumafai mai Hang ma lona auvaa, ia i le tulaga fa. Taesali ma le Iseula o le Moana mai Fagatogo i le tulaga lima. Ia lena lava ua seesee atu lava le manulele tausala, a ua faatumulia atonu ai ona o le 3 tausaga Sita e le i toe faia se tuuga. Ia, o le taimi nei o le atua. O lea lava e i luma lava ia le manulele tausala, lea lava, a o le mea lea ua i ai nei, lea ua tulituli mai lava e le Fealofani o Fagasa ia le paepae ulupoo, ua o lea ua lua nei ia fautasi ua i luma ai ia le manulele tausala mai le paepae ulupoo mai Aua, a o le, le sa lea o le, o le o Fealofani, ua pei lava ua atoa, pei ua afa fautasi la e i tua atu ai o le paepae ulupoo, a la foi e catch up mai foi i le numera 4 ia le Aeto. Ae oo foi lava i le numera 5 ia Iseula la foi ua amata ona catch up mai i le sa o le Aeto. A o lea lava e i luma lava le afioga ia Taufetee Manutafea mai Nuuuli, 2.41 o lea e i luma ai ia le sa o Nuuuli. Sosoo atu ai le paepae o le poo mai Aua. O le tulaga lea ua i ai Sita, ia ua oo i le taimi foi lea ua leai se mea toe tuua, faga uma tala a le isi toeaina, ia, Taufetee ma le Manulele Tausala mai Nuuuli lena ua amata ona oo mai le Marina, ia, paepae ulupoo le tulaga lua, pe a ma le fautasi ma le afa lea o lo o va ai, ese le tulaga lea ua sau ai Atuatasi a Sita, lea ua sosolo mai le Fealofani Samoa. Atuatasi ma le Fealofani Samoa lea ua sosolo mai pe a ma le afa fautasi maua mai le paepae ulupoo le tulaga lua, a o lo o taumafai mai foi le Aeto le tulaga fa. Le manulele tausala lena ua le o toe mamao ae tigi, a o lea foi e taumafai mai le paepae ulupoo. Le o toe mamao ae tigi le tuuga, ae faalava mai loa ma le lagisi lea i luma. E le o toe mamao le manulele tausala Taufetee ma lona auvaa, ia lena foi ua alu atu lava e agai i le tigi, a ua tumu le mamalu o le atunuu Sita Tafiola e le paepae o le poo Fealofani lea ua see mai i le tulaga tolu pe a ma le afa fautasi matautia le mea lea Sita. Oh, e matautia oka oka e lea ua i luga foi o le manulele tausala la le i oo i le tini ua ova le fiafia. Ese le manaia, lua pe lea ua atoa le lua fautasi ua i luma ai le manulele tausala mai Nuuuli, a le taotao atu a ia paepae poo mai Aua, a la ua tuli mai a e le Fealofani mai Fagasa, lea ua i luma, lea la oo lava i le tini, lea la oo i le tini manulele tausala, lea la oo i le tini, lea la oo i le tini, oka, ia la ua kolosi nei loa le taumua o le manulele tausala ma le afioga ia Taufetee Manutafea o le afioaga o Nuuuli ua sola ma le manumalo i lenei tausaga e 2023, sosoo atu ai ia le paepae ulupoo mai Aua i le numera 2, lea ua i luma, lea ua kolosi le taumua mai le laina, ae sau ai ia le Fealofani mai Fagasa i le numera 3, e le o mamao mai tua o le paepae ulupoo mai Aua. Oka le manaia o lenei taeao. Ia, o le a ua taumafai atu lava, lea ua oo i le tini ia Fealofani mai Fagasa. A lea la ua sau nei le numera 4, ia le Aeto mai Pagopago. Oka le toatele o tagata tausi o le support mai i lanu samasama o le Aeto i nei Pagopago. Manaia. Sita, ia, e maeu foi le taumafai a lenei alo o le afioaga o Pagopago, le susuga ia Hank, le alo o le alo o le susuga ia Vaamua, ia ma le sa o le Aeto mai Pagopago. Malo, malo Finau. Ia, see mai le tulaga 4, lea ua tini le Aeto i le tulaga 4. Taumafai mai Taesali ma le sa o le Iseula mai le afioaga i Fagatogo mo le tulaga 5. Tulaga 5, lea ua taumafai mai ai le Iseula mai Fagatogo, lea ua tini le Aeto, tulaga 4, ia agai mai le sa o le Iseula mai Fagatogo, tulaga 5. Faafetai Samoa, faafetai Tutuila ma Manua i lau tapuaiga. Ia, lea ua iu ma le manuia le tatou tuuga a fautasi. Lea ua tini le tatou Iseula o le Moana numera 5. Se taimi ona maua atu lea o le faaiuga sao, a o le faasologa lena o tatou tuuga i lenei taeao. Numera 1 le sa o le manulele tausala, 2 le paepae ulupoo mai Aua, 3 le Fealofani Samoa, 4 le Aeto mai le afioaga i Pagopago, 5 le Iseula mai le afioaga i Fagatogo. Pei ona faailoa atu, se taimi ona maua atu lea o le official result o le tatou tuuga fautasi i lenei taeao. Ia, o se auaunaga ma se tautua lena a lou fale televise le KVCK TV, ia aua le taumafaiga ina ia faasalalau ma tuusao atu ia le tatou tuuga fautasi o le tausaga lenei 2023 o le sisigafua a Tutuila ma Manua. Ia le mea lea i lenei foi taeao faatasi atu ai ma le afioga ia Vaimasenuu Sita Martell. Ia, O upu masani lava a le atunuu, e leai se tautai e atoa ni atu se liu o sona vaa. E poto foi le tautai ae sese le atu i ama. Le a foi se lafoga a o se upu foi ua taulauulu i lau faafofoga i lenei taeao, ia malu ave i fale lo outou finagalo. Ae o se auaunaga lena ma le afioga ia Vaimasenuu Sita Matau, fiafia lava ia ua mafai ona mafuta ma faatasi mo le faasalalauina atu o le tatou tuuga fautasi Sita. Ia, faafetai lau tofa Lauti. Ia, e momoli atu foi le faafetai i lau silasila mai Tutuila ma Manua i lenei taeao i le auaunaga foi a maua nei mo lenei foi tuuga fautasi o le 2023. Ia manuia lava le sisigafua o Tutuila ma Manua, ia talosia ia uma lelei ma sao ma uli i mea uma lava o lenei vaiaso faapea le aso Gafua o le Flag Day. Ae faafetai lava mo le tautua, mo le support foi ma lau maimoa mai i le KVCK. Faafetai.